Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même à Bassin Labou, dans un lieu après cyclone, un lieu qui a connu quelques dégâts, bien sûr, comme partout, bien sûr, dans toute La Réunion. Mais ce soir, on parle pas de ces choses-là parce que ça fait partie de la nature. Et la nature, on est là pour subir et réagir. Mais on sait que l'homme vient à subvenir à tous les besoins de la nature. Mais ce soir, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un. Vous le connaissez, vous le connaissez parce qu'il crée le buzz un petit peu partout ces derniers temps. Il est un petit peu sur tous vos écoutes, comme ça on dit. Il est avec moi aujourd'hui, il s'appelle Thierry Robert. Comment ça va, monsieur Thierry Robert ? Bonsoir. Hein, Thierry Robert tout court, la sé, hein. É Thierry, i sufi ankor larjman. Lé bon. Thierry, ça va bien ? É mèrsi pou l'invitasion. Merci, on est ici à Kanal Austral, on est ici dans une émission de cuisine. Ben, mi salu in ti kou tout demoun ke, ben, lé antrin de regardé. Qui est là avec nous là-bas. Salut à tous. Voilà, Richard, fais-nous un grand plan, s'il te plaît. Merci, Richard. Un grand, grand, voilà, voilà. Au moins, comme ça, on nous voit plus grand, en plus grand encore, hein. Si tu es avec moi ici, c'est pour parler un petit peu de tout ce qui se passe autour de toi actuellement, parce qu'on a l'impression que les choses se précisent un petit peu plus. On va parler de 2026 tout à l'heure, hein. On peut parler politique chez nous, hein, il n'y a pas de problème, hein. Tu es pas sur une autre radio, hein, donc tu es sur Kanal Austral, donc il n'y a pas de souci là-dessus. Mais on va parler un petit peu de tout ce qui fait que aujourd'hui, tu as l'impression d'être un peu mal compris quelquefois, d'être un peu compris par d'autres personnes. Souvent, moin na l'inprésion d'èt mal konpri. Mal compris. Alor, soi sé moin lé mal konpri, soi mi koné pa koman i fo tourn lé zafèr, mé néna in problèm kèlkepar. Ah, ben, on va le découvrir, là. On a à peu près 30 minutes pour en parler de ce mal-aimé, là, hein. C'est, disait un grand chanteur, hein, je suis le mal-aimé, je suis celui qui est le mal entendu, mal compris, peut-être, mais en tout cas, toi, tu fais des efforts pour essayer de te faire comprendre. Et c'est ça qui est important, hein, aujourd'hui, hein, c'est d'essayer de se faire comprendre par ce plus grand nombre de personnes ici. Et peut-être un petit peu dans l'ouest, de l'autre côté là-bas, mais on va en revenir. Aujourd'hui, ta préoccupation, Thierry Robert, c'est quoi ? Alors, on peut raisonner d'un point de vue municipal, hein, d'un point de vue de Saint-Leu, parce que mon lonbril lété koupé tèr la, ma la grandi tèr la, donk sé kékshoz. Saint-Leu, sé konmsi ke le san i koul dan mon vèn la, é ben, nana in afèr, i apèl Saint-Leu, i koul an mèm tan dedan. Sa, sé in shoz. Mé an fèt, moin, ma lé animé par une volonté de voir La Réunion, mi diré, être debout, être debout, être respecté, que nou puisse faire perdurer nos traditions, notre culture, notre patrimoine au-delà des générations. Parce que, ke nou vé, ke nou vé pa, i fo ke nou lé onèt avèk nou mèm. Nana in pé d'moun la pèr koz kréol, parske i di, oh, pétèt ke sa fé ont azot. Mé kan ou sava, par égzanp, alé, mi di pa ke tout sèt banna i fé lé bon, hein, sé pa sak moin lé antrin dir. Mé an tou ka, na dé shoz, sat lé bon, mi pran ousa ki lé. Sat lé pa bon, mi di, i fo pa fèr. Mé par égzanp, kan ou sava Zantiy, banna la pa ont koz zot kréol laba. Mé zis a koté nou, l'île Maurice. Oubien Maurice. Nou, nou lé, on diré ke nou la in pé ont, on diré ke nou la in pé ont nout kiltir, on diré nou la in pé ont nout tradision. Mé an fèt, i fo ke nou rann anou kont ke si lété pa bon La Rényon la, koman demoun noré émé otan ni abit isi, té ? Donk, i vé dir ke nana in afèr partikilié. É mèm demoun i sort an déor, i èm bien abit isi, hein. É pa pou otan zot i parl kréol, hein. Donk, ou parl kréol avèk in sèrtin nonb de pèrsone, kan ou désid de parl kréol. Non, la, nou parl de sa, mé na plin d'ot sizé, hein. Kan ou désid de parl kréol, ou désid de parl kréol a dé Rényoné, bien antandi. Parske sé vréman out préokipasion, La Rényon. Mé alor, nana le kréol, mé sé pa ke le sèl sizé. Mé moin, par égzanp, ma lé kèlkin lé trè ataché o sosial. Parske nana dé zéli La Rényon, i konsidèr ke zot nana le monopol du social. On peut pas avoir le monopole du social, ou en tout cas se dire défenseur du social, sans faire et sans bataille pour avoir une économie florissante. Pourquoi ? Alor, na demoun va di, bé, té, bé, boug-la lé kontradiktoir. É sé vré ke la touzour inkilké o jenn, mi diré a la popilasion de fason zénéral, kan ou lé de gosh, ou lé sosial, é kan ou lé de droit, ou lé patron. Mé sé fini sa zordi. Non, mé di amoin in pé. Gosh, droit, sé fini. Non, la gosh a droit la fini. Mé sof ke kan ou rogard o nivo nasional, ou ankor lé partizan de droit, lé partizan de gosh. Moin, mi sa donn aou in éksplikasion rapid. Oui. Koman ou vé pouvoir faire du social sans qu'il y ait une dynamique économique. Lé pa posib. Parske sé lantrepriz ke nana larzan, ki pèy dé zinpo, ki gingn kréé lèd sosial pour les plus démunis, les plus pauvres. Alors, mais comment ou explik amoin aujourd'hui que celui qui crée l'impôt et donc qui donne les finances pour les impôts est traité aujourd'hui comme voleur, alors que celui qui accepte les impôts sont comptés comme des héros ? Kan ou lé an Amérik, par égzanp, ou gingn in ti pé d'larzan parske ou la kréé in antrepriz, é bin, ou gingn dé méday. Hein ? Isi, si ou lé in antreprenèr é k'ou gingn in ti pé d'larzan, avèk lé zinpo, avèk tousa la, ou lé konsidéré kom in volèr kan mèm. Alors, de toute façon, explik amoin koman on pé fèr isi, kréé in dinamik ékonomik sans entrepreneurs, alors que tous les entrepreneurs sont tirés à coups de fusil sur eux. Hein, nana dé, troi shèf d'antrepriz, sé dé bézèr de paké osi, hein. Nana sèrtin ki abiz sur le pèrsonèl osi. Mé bien sir. Il faut dire les choses comment il est. Mais ce que je veux dire aujourd'hui, c'est que on n'a pas une politique économique dynamique. Hein, mais l'État ne peut pas subvenir à tous les besoins de la population, quand même. Mais justement, La Réunion nou pé èt in tèr d'expérimentation. Ma donn aou dé, troi sujé. Les énergies renouvelables. Poukosa nou itiliz ankor sharbon, té, marmay ? Nou nana dolo, nou nana lé vag, nou nana le, comment dire, le volcan, nou nana le soleil, nou nana l'éolien, nou nana la capacité d'aujourd'hui d'être une terre d'expérimentation. En plus, nou lé sur une île, 2500 mètres carrés, lé insulaire, ça peut devenir une véritable terre d'expérimentation. Est-ce qu'il faut compter sur l'État pour développer ça ou bien des entreprises privées pour développer tout ça ? Mais il faut que, sans pour autant être dans du quémander, mais il faut définir un cadre. Et donc ce cadre-là, c'est qui qui définit ? C'est l'État. Mais il faut mettre ça en place. Mi reparl d'un autre sujet, l'agricole. Eh, di amoin, koman i fé si demin nana in guèr é nana pi bato i rant La Rényon ? Ouais, ouais. L'autonomie alimentaire ici, non, mé aou va tenir dé, troi zour, aou, ou koné poukosa ? Ou lé sur 2 hectares ou 3 hectares, té la. Ou va démèrd aou. É bin, la vin avèk kabri dan fon la. É la rivièr osi, mi gingn alé pèshé dedan. Donk, la rivièr, ou gingn pèshé. Mé tousa demoun lé dan limèb. Koman i sa fé ? É le moun, é ou, mi di ou sra ere, mé ou sra pa si ere ke sa. I fodra ou arm aou korèkteman é ou mèt gardien partou, parske le moun la fin, li sa vouloir ni rodé. Il faut absolument accompagner le monde agricole pour devenir, ou en tout cas tenter de devenir autonome au niveau alimentaire. Bien sûr. Donc, tu vois, ma vision là, certains va dire, ben, nana d'ot la fine di sa avan li. Peut-être. Mais est-ce que l'a été fait ? L'a pas été fait. Et donc, c'est un... Mais qu'est-ce qu'il faudrait faire alors pour que ça se fait ? Avoir, ici, nou lé pa dan l'émission du mardi matin, nou lé pa dan une émission de vérité. Mais est-ce qu'il faut que nou na les couilles qu'il faut aussi pour aller le faire ? Ben, ma di aou in afèr klèrman. C'est ça la vraie question. Aujourd'hui, pour obtenir des choses, ou pé rien obtenir si na poin un rapport de force et un bras de fer. Et pourquoi on l'a pas aujourd'hui ? C'est la faute de qui ? Ou vé mi di aou, c'est la faute de qui ? C'est la faute des élus de La Réunion. Là, tout le monde va dire, mais comment c'est notre faute ? Comment c'est notre faute ? Eh, ou lété élu, donc c'est un petit peu de faute aussi quand même. Ah, mé moin, koman la voulu koz avèk tout le monde, banna té vé pa kozé, hein. Ah ouais. Parske moin, moin té in janr pestiféré, moin, ziska lèr, nana in pé i pran amoin ankor pou in fou. Mé zot noré bien émé èt fou kom moin, solman zot. Ah ouais. Mi ésplik aou poukoi sé la fot dé zéli. Ou lé in ex-élu ki vé devenir in élu. Il y a, oui, mé mi asim. D'accord. Sof ke koman la été viré la, mi rapèl in ot afèr isi, sur Kanal Austral. Èske ou pans ke moin la déza été mis en garde à vue, ou ? Non, mi pans pa. Jamais. Èske ou pans ke moin la été déza mis en examen ? Un petit peu, oui. Jamais. Jamais, monsieur. Ouais. Jamais mis en garde à vue. Jamais mis en examen avec un casier judiciaire vierge. Mais on aurait pu être Premier ministre quand même de l'Outre-mer, hein. Moin la rêvé en 2017, moin la rêvé en 2017 d'être ministre ou pas, d'être ministre de l'Outre-mer, en tout cas, en 2017. Oui, c'est ça. Ouais, ouais. Domoun i di, mé rakont dé blag. Mais c'est ce qui était convenu à l'époque. Bah, nou la suivi l'actualité dans cette période-là, quand même. Bon. Sauf qu'aujourd'hui, moin lé pi ditou ladan. Ouais. Moin lé pi ditou, ditou ladan. Moin, sak mi vé, sé La Rényon. É ke ma di aou Saint-Leu, ma la koz de Saint-Leu an promié, mé sé La Rényon. Mé poukoi, mi redi aou, poukoi nou ariv pa obtenir sak nou vé ? On ne pourra obtenir que ce que l'on veut lorsque n'aura les 24 maires autour de la table, tous les présidents de TCI autour de la table, le président du département, la présidente de région, i mèt tout le monde autour de la table, i ékri des doléances, ouais, avec des volontés précises de ce que nou vé. Ékri pa in paz, hein. Parske ou pé pa demann non pli 10 paz é ou sa gagné 3300 milliards de dèt. Mé Thierry, ou koné bien ke le Père Noël n'existe pas, é kan mèm bien le Père Noël existe, il en existe pas deux, il y a toujours un qui tire à droite et l'autre qui tire à gauche. Ce Père Noël là qui ramène des cadeaux aussi chez nous, là, quand même. Oui, mais dans ce cas, si i gingn pa fé sa, si i gingn pa fé sa, si lé utopik, kom ou di, ébin, a se moman-la, pétèt ke demoun, kan i vot, shoizi demoun i gingn kozé ant zot, alor, dan se ka-la. Donk, sa vé dir k'indirekteman, sé osi la fot le kréol. Ah ouais. Parske le kréol, souvan, koman li shoizi in éli ? Li shoizi pa in éli parske léli la mèt in dinamik ékonomik, parske léli la konstrui dé lojman, parske léli la fé tousa. Li gard pa sa, li, ou koné kosa souvan li gard, non ? Èske le mèr an plas la donn ali in ti kontra 6 moi ou 1 an ? Ah ouais. Mé koman ou konstrui lavnir out zanfan, foutor, ma di, ouais, sa sé in égzanp in pé kréol, foutor. Koman ou konstrui lavnir marmay la, bien sûr, si ou kontant aou d'in kontra édé 6 moi, 1 an, ou vot pou in boug la donn aou in kontra édé ? Mé zis in ti zafèr mi vé dir aou. Kan ma té éli, a shak foi té ariv zéléksion, koné kosa ma té di demoun ? Que Dieu m'entend. Ma té di demoun, si zot i vot pou moin, parske ma donn azot 6 moi, 1 an de kontra, vot pa. Vot pou moin, si zot i di, totosh, boug-la la konstrui lékol, oté, boug-la la konstrui médiatèk, oté, boug-la la fé la rout, oté, boug-la la mèt dolo tèr-la, oté, boug-la la fé an sort ke marmay i manz bien la kantine, oté, boug-la la fé in ZAC, l'aménagement de la ZAC. Ouais, mais ça, c'est Saint-Leu, mais Thierry, écoute-moi. Mais à l'échelle de La Réunion, il faut faire pareil. Oui, oui, par exemple, aujourd'hui, on parle beaucoup d'un gouvernement mondial, hein, c'est pas une utopie, parce que c'est vraiment un gros projet, ça, hein. Ce gros projet-là, on en parle souvent, on n'arrive pas à trouver le bout aujourd'hui. On parle, toi, tu parles d'un gouvernement plutôt réunionnais, c'est-à-dire un seul gouvernement qui dirigerait presque toute La Réunion et qui se mettrait d'accord, si j'écoute tes dires, hein, tes dires, hein, c'est vraiment un gouvernement avec des maires, avec des présidents de département, des présidents de d'autres présidents qui gouverneraient toute La Réunion avec un seul président. Alors, moi, est-ce que ça, c'est vraiment utopique aujourd'hui de penser ça ? C'est pas du tout utopique. Est-ce que... Mi èksplik poukoi. Si on doit arriver à un jour à avoir un gouvernement réunionnais exactement comme il en existe à Maurice, à côté, avec un gouvernement mauricien, c'est-à-dire un gouvernement qui dirige tout, est-ce que ça, c'est une bonne chose pour La Réunion ou pas ? Alor, mi réponn aou klèrman. Moin, ma lé konplètman opozé, frontalman opozé a une quelconque indépendance ou... On parle pas d'indépendance, là, hein ? Non, non, ou, atann, non, non, mé mi èksplik aou. Ou otonomi statitèr. Mi lé opozé a sa. Poukoi ? Parske an fèt, la Frans, ke nou vé, ke nou vé pa, na pétèt dé zinkonvénian, mé san la Frans, moin, mi di é mi répèt, nou lé mor. Mi asim. Pétèt néna dot i pans pa konm moin, mé moin, mi pans sa, é mi pans sa fèrmeman. Ce que je propose, moi, aujourd'hui, shakinn i travay son koté. Ou néna le départeman, i travay son koté, i fé son ti zafèr, i èd son kamarad, et cetera, et cetera. La région à côté. Ou néna la région lot koté, ou néna les communes. Il faut qu'il y ait, à mon sens, c'est pas une collectivité unique. On garde la région et le département. Sauf que quand on élit des gens, les mêmes élus, il y en aura moins forcément, il y en aura moins. Là, c'est une annonce que mi fé ce soir, hein. Moin la zamé parl de sa sur une autre radio, ni sur une autre télé. C'est une vraie annonce que je fais ce soir. Est-ce que les médias vont reprendre demain ? Je ne sais pas. Mais moi, ce que je souhaite, dans les années qui viennent, on garde le département, on garde la région, mais qu'il y ait une mutualisation des moyens, qu'on baisse les coûts de fonctionnement, qu'on ait moins d'élus, mais que les élus aient une activité, ou en tout cas une gestion qui soit transversale. Le pays des bisounours n'existe pas encore, hein. Par contre, ou sak ou vé, c'est de faire parler la citoyenneté, non, mais c'est ce que Sarkozy, c'est ce que Sarkozy l'avait prévu. Sauf que la loi avec Hollande, NOTRe, est venue casser ça. Ouais, ouais. Mais Sarkozy, cette histoire de territorialité, Sarkozy l'avait parlé. Moin, sé pa in boug défann Sarkozy. Moin, mi défann ni l'un ni l'autre. Par kont, ou défann, pran lé bone idé. Par kont, ou défann la démokrasi partisipativ, hein, totalman, kan mèm, hein. É le RIC, le RIC, ki lé le référendum d'initiative citoyenne, sa sé vréman kékshoz k'ou na dan le kèr, parske ou vé a shak désizion ke sé le pèp ki désid é non pa lé zéli ki désid a la plas du pèp, la. Bin, ma di aou in égzanp prési. Mon parti politik, pétèt ou koné koman i apèl, pétèt ou koné pa, sé le PACT. Mi koné. PACT. Kosa i vé dir le PACT ? Sa i vé dir peuple aux commandes du territoire. Le peuple aux commandes du territoire. Et d'ailleurs, dans le cadre... Qui fait référence au RIC. Totalement ça. Et d'ailleurs, dans le cadre du lancement de ma campagne, si les gens vont sur mon site internet du parti politique Le PACT, ils pourront aller, il y a un formulaire, ils pourront remplir en disant ce qu'ils veulent pour les 6 prochaines années à Saint-Leu. Pourquoi ? Èske ou pans ke lé vréman bien nou rankont anou troi, kat kamarad, nou mèt anou otour de la tab tèr la, i di, bon, kosa Saint-Leu la bezoin ? Sa, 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 mèt si in papié, mèt laba, alé vot pou sa. Non. Moin, mi konsoi pa la politik konmsa. La politik, sé donn la parol au peuple, à la population. Donc, c'est fonctionnel, hein, au moment où mi koz èk ou, c'est fonctionnel. Lepacte.re. Donc, les gens peuvent aller sur lepacte.re et remplir le formulaire pour dire ce qu'ils veulent pour les 6 années à partir de 2026. Mais aussi, les gens peuvent aller sur application mobile, Android ou Apple. Ils tapent le, plus loin, Pacte, PACT. Ils téléchargent l'application et ils peuvent aussi avoir les éléments pour pouvoir participer. Moi, je suis pour le RIC, je suis pour que le peuple soit aux commandes du territoire. Clairement. Un référendum d'initiative citoyenne, hein. Ça, on sait, hein. Mais aujourd'hui, pour arriver à ça, il faut arriver au pouvoir. Thierry Robert, aujourd'hui, il a quel pouvoir ? Thierry Robert, li la poin pouvoir, li la poin manda. Mi diré ke li sé in boug i koz, mé li lé pa dan laksion ankor. Sof ke moin, lé... Il y a des projets quand même. Très, très, très positif. Il y a des projets quand même. Moi, je suis convaincu d'une chose, c'est que l'année prochaine, je serai à la tête de la commune de Saint-Leu parce que les gens sont en train de vouloir ça. Ils veulent ça. Pourquoi ? Bruno Domaine n'est pas bon ? Moin la toujour di in shoz, et on le voit avec tout ce qui se passe à l'heure actuelle. C'est quelqu'un, déjà, premier trait de caractère, c'est un traître. Bon, sa, ma pa bezoin di pèrsone, tout le monde i koné, premièrement. Deuxièmement, c'est quelqu'un qui, aujourd'hui, travaille pour ses intérêts. Sé in kamarad aou, non, kan mèm, non ? Mé non. I paré k'ou la donn ali tout. Non seulement... Ou la donn ali bonpé zafèr. Ou la di mèm dan dé vidéo, ou la donn ali tout. Sa la pa énuméré. Mais c'est une réalité. C'est une réalité. Moin lé pa antrin d'invanté des choses. C'est une réalité. Dizon ke ou abit par isi, ou koné pa ou. Mé demoun Piton laba. Non, mé mi, moin, si bon rézo. Oui, mé sur rézo, pétèt i pé èt dé shoz ke lé pa vré non pli. Ah, pétèt ke Célia la fé in vidéo de ou é ke la mèt sa sur, mé lé jan de Saint-Leu, Piton, banna i koné sa totalman. Mé mintnan, ma di aou in afèr. Pou moin, cet épisode-là, c'est du passé. On sait que c'est pas une grande histoire d'amour entre zot dé kan mèm. Ben, ça a été une grande histoire d'amour, parce que, ben, c'est plus aujourd'hui. Ben, c'est plus. Ça n'a pas empêché ke moin la tann ali la min ankor, nana dé, troi zour, hein. Ah, dé, troi zour. Ah, mé le boug i vé dékoudre. Le boug i vé vréman alé o konba frontal. Ah, li anlèv kan mèm out rézo sosio sur la commune de Saint-Leu, kan mèm. Eh ben, moin la toujour pa, sof ke sèt afèr-la, moin lavé tèlman zafèr pou fé, ma pa gingn le tan okipé, parske moin na dot moun i di amoin sak i spas. Bah oui. Mé par kont, i fodra li rétabli amoin proshènman. Mé bon, tout sa, sé dé détay. Dé détay. Saint-Leu la bezoin de devenir la capitale de La Réunion. Moin la di sa dan in vidéo, na dé, troi zour de sa. Aujourd'hui, administrativement, la capitale, c'est où ? C'est Saint-Denis. Ouais. Sa i shanjra pa, sa. Mé moin la di avèk Erika dan mon vidéo, ma di, Erika, anvé pa moin. Mé moin, sak mi vé la, sé ke kan partou atravèr le monn la, kan i di Saint-Leu la, i di Saint-Leu, capitale de La Réunion. Koté, nou nana in bé lé ékstraordinèr, nou nana in plaz ékstraordinèr. Nou sort dopi lé batan de la, ah, mé zot na ke troi lèt kan mèm, hein. Ziska somé dé montagn. Zot na ke troi lèt kan mèm. Dé, troi koué ? Troi lèt. Mé troi lèt, mé troi lèt la, sa sé in afèr lé ékstraordinèr, té. Mi plézant, bien sir, avèk sèt troi lèt la. Kartié troi lèt kan mèm. Nou noré pu dir vil troi lèt. Poukoi kartié troi lèt ? Mé bon, sa, nou sa pa la di la dsi. Mé atann, ou na dé jan ki èm aou. ou na dé jan ki èm aou. Ki détès amoin osi, hein. É osi dé jan ki détès aou. Ah ben oui. Nou la vi in ti pé, parske zordi, la, ou la désidé de montr aou si out vré jour. Hein, nou pé voir aou an kalson, i fé pa pèr aou, i fé pa pèr anou, i fé pa pèr o moun. Mé sa i réponn aou. É mi èspèr k'ou va lès amoin dir tout. Bah, ékout, ékout, si nou ariv la-dsi, lé pa grav, mi voulé pa arivé la-dsi, mé avèk in t-shirt é avèk in kalson sur des réseaux sociaux. Alors, est-ce bien raisonnable pour un politicien quand même, ou un futur politicien ? Alors, mi sa pran le tan d'èksplik azot ma vizion, ma fason de pansé é ma fason de voir les choses. Premièrement, j'ai décidé, é la, mi pans ke lansanm dé Saint-Louisiennes, Saint-Louisiens va ékouté, banna va voir. Ma la désidé d'arrêter de rentrer dans un stéréotype de l'élu, le politiquement correct, parce que sinon, on est vu comme un ovni en fin de compte. Est-ce que c'est l'habit qui fait le moine ? Ma la zamé vi l'habit fé le moine. Par kont, si mi vien fé in vidéo, ma lé tou nu, nana in problèm. Ah, ou rant an prizon, parske lé intèrdi par la léjislasion fransèz, sa, kan mèm, hein. Non, mé nana in problèm, dakor. Mé ma lé ma kaz, ma lé antrin fé in vidéo. Déza, ou pé rogardé ou pa, parske ma pa oblij pèrsone rogardé, moin, dakor ? Ma lé fatigé d'une journée, ma lé an t-shirt. Moin noré pi mèt amoin tors nu, hein. Mé ou koné poukosa mi mèt pa moin tors nu ? Parske ma lé in pé konpleksé de mon vant. Parske par kont, si ma lavé dé, troi biskot la, la transh, koman, transh papay. Kotlèt shokola la, la. Ouais. Mé moin noré pa u ont. Mé bien sir, moin la pa u ont. Mi insilt pa pèrsone. Mé défoi, moin na linprésion, le kréol, la, hein, la di tout zéli lé pa bon, tout lé mové, tout sesi, tout sela. Mé an fin de kont, la, li èm bien lé zéli. Mé Thierry, i fo shoké pou se fèr konèt. Non, mé sé pa in késtion shoké. Fo shoké pou se fèr antann. Non, mé mi tèrmine. Apré, mi rovien kan mèm sur sak ou lé antrin dir. Mé an fin de kont, on diré ke sé le bann demoun ki èm bien ke le bann zéli i pèt pli o ke zot trou, ke le bann zéli i pran azot si la otèr konmsa la. An fèt, moin na linprésion ke le kréol i èm sa. Pourquoi moi je refuse, je dis bien je refuse. J'aurais pu très bien dire, bon, je prépare l'élection 2026, mi vé pa fé de vag, mi sa rant dan le moul, mi mèt amoin in karapas, mi dégiz amoin, mèm si o fon, sé pa ma pèrsonalité, mé pou fé plézir banna. Ma di aou in afèr, mi préfèr pèrd lé zéléksion, dakor, ke zoué in rol kom dan in film de sinéma. Thierry, ou la touzour été konmsa ? Mi vé èt moi. Ou la touzour été konmsa ou lé devenu konmsa ? Sé parske a in moman doné, i fo ke le kréol li konpran ke sé pa parske nana in éli, mi anvi sit in non, mé mi sitra pa. Pa parske nana in éli, li na son ti kravat, li lé la, é li parl dousman, é li lé zanti, é li di aou oui tout zafèr, ke forséman, se boug-la i travay pou ou, se boug-la i travay pou La Rényon, se boug-la ou se fanm-la, peu importe, é ke moi, je veux être moi. Si je gagne, je serai moi. Si je perds, je serai moi. Mi vé pa de komédi ou quoi que ce soit. Donk, kan ma lété an kalson la dernièr foi, nana dé, troi, lété kom dé ti vièrz éfaroushé. Oh, il est en caleçon. Oh là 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 là. Ah, mé ankor, erèzman, ou la pa mèt kalson roz, ou la mèt kalson blé. Non, mé, hein, excusez-moi, kan domoun i sava la plaz, kan domoun i sava la plaz, nana dé fanm lé koman, lé an string. Èske nana in moun lé shoké ? Mé i fé parti de la vi, tout sa. Bien sûr, mais quand on est à la plage, en anglais, là, hein, beach veut dire aussi plage, que veut dire aussi putain quand même, hein. Donc ça dépend le contexte. Quand tu me parles de quelqu'un qui va à la plage, ça dépend le contexte. Là, dans les réseaux sociaux, on est dans un autre contexte quand même. Si mi parl de kontèks, ma lé ma kaz, dan in lieu privé, nana domoun i vien rogardé, ma lé pa, in marmay i pé rogardé, hein. Est-ce que aujourd'hui, quelqu'un qui serait en caleçon sur les réseaux sociaux avec un t-shirt, est-ce que lé interdit aux moins de 12 ans, moins de 15 ans, moins de 10 ans, moins de 18 ans ? Èske lé interdit ? Est-ce que c'est quelque chose qui ferait... Non, èske lé interdit ? Non, c'est pas interdit. Lé pa interdit, pour l'instant. D'accord. Hein, mais est-ce que c'est quelque chose qui ferait que la population de Saint-Leu voterait pour Thierry Robert ? Mé zot i, si sé pou sa ke zot i vot pa pou moin é ke zot i préfèr shoizir le sournoi, le mantèr. Avec une cravate ? Mé i pé mèt kravat osi. Le sournoi, le mantèr, le manipulatèr, celui qui fait pas avans la komine, konparativman a in boug ke lé fran, lé kash é dirèk. Eh, ou préfèr in boug i gard aou, i di, hein, ou fé shié amoin. Oubien ou préfèr in boug, I sava tèr laba, na dé troi boug laba. I sa di ali laba, i di, in, oua boug la laba la, sa i fé shié amoin sa. Moin, mi préfèr in boug i gard amoin, i di amoin sak li pans. É sa, sé in om ou in fanm. La oua lo boug na dé koukounyèt, li asim sak li di. É lo politik, on diré ke lé Rényoné, zot lé pa abitié a sa, zot. Zot lé abitié, i tas zot gèl, i pas la pomad si zot. Moin, mi fonksionn pa konmsa. Kan mi gingn fé, mi di oui. Kan mi gingn pa fé, mi di non. Lé shoz lé klèr. Moin néna in pèrsonalité ki lé ma pèrsonalité. Kèl défo i pé dir si moin ? Moin lé pa parfé, moin. Èske moin sé in boug i bèz lalkol tou lé zour, mi koné pa kosa ma pou fé ? Ouais, mé ou parti zèt la salté dovan la méri, mé atann, mi parl aou de la salté apré, moin, la. Mi parl aou de la salté dan in instan. Èske moin sé in boug konmsa ? Non. Mé moin lé touzour lisid é mi koné ousa mi sava é kosa mi fé. Mi boir pa, mi fim pa. Mé forséman, néna in ot vis kan mèm. Moin sé in bosèr. Non, mé la dèrnièr foi, ma di avèk Milien la, in, mi di Milien konmsa. Anfin, néna in ami amoin, di amoin Milien konmsa. Milien lé la, in, ah bon, oui, koné ali, in. Oui, oui, oui. La di, Milien i boir pa. Milien i fim pa. Milien i manz pa la viann. Milien i gard pa fanm. La gard amoin, la di amoin konmsa, mé lé sir li néna in défo par la. Non, mé tout le monde néna in, sof ke sak mi vé dir aou par la. Milien, koukou, in. Mi èm aou, in. Salut, salut. Sof ke moin, bin, sé in bosèr. In, mi pran égzanp. Dimansh soir, dimansh soir, koné kèl èr ma dormi ? Ouais. Dans la nuit de dimanche à lundi. Ouais. Ma dormi 2h30 de matin, ma la lévé 5h de matin. É ma lé an form, ma néna lénèrzi. Le landmin, parske a 2h30, parske ma néna in group avèk ki mi travay souvan, notaman an politik. É banna, a 22h, 22h30, té fini dormi. Mi oi banna i di tout bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit. Bin, 2h30, mi sa dormi. Mi anvoy in mésaz, bin, bonne nuit. Landmin matin, banna i di, bin, 2h30, ou di bonne nuit ? Bin oui, parske moin, mi fé pa lé shoz a moitié. Lé Sin-Lézien, mé lé kandida Sin-Lé, la, èske moin antrin fé in pé de kanpagn osi ? Bin oui, bin, moin sré kont pa fèr, non ? Bien sûr. Bin, bien sûr. Ou lé ofisièlman kandida zordi, in. Je suis candidat. Voilà. Si Dieu me prête vie. Parske, ou koné, in AVC, in infarctus, bien sûr, in aksidan de voitir, sa, lé pèrsone lé a labri de tousa. Mé si Dieu me prête vie, je serai, parske, é ou koné, talèr la, pou parl Domaine. Ma di aou sinsèrman, mi anfou de Domaine, moin. Moin na poin de problèm partikilié èk li. Kan mi vé alé Sin-Lé, sé pa pou règ le problèm de Domaine. Sé pou redrésé la méri. Sé sa mon objèktif. Poukoi ? Ma di aou poukoi ? Sé koi ? É yèr, ma di sa a kèlkin. Ma la di, banna, an in moi, i fo ke nou remèt in organizasion an plas. An in moi, i fo ke nou remèt lorganizasion an plas. É an 3 moi, i fo nou fine tras la fèy de rout pou lé 6 proshèn zané. É oua ma fièrté, sé koi ? Sé kan domoun i di, ta maman, boug la né, non, lé la, gard tousa la fine fé, lot 8 an té la, la mèm pa fé le sinkièm. Ou va dir amoin, sa sé in pé la fièrté, sa, Thierry Robert. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Alor, ma anvi demann aou kékshoz. C'est la fierté. Non, mé ma anvi demann aou kékshoz odela de tousa, parske ou koné bien ke ou lé in shèf d'antrepriz, in, ou la pétèt pa bezoin de sak ou gingn tou lé moi avèk la méri. La méri i gingn pa rien de la. La méri, kosa ou néna pou gagné de la ? Mé poukoi ou asharn aou konmsa dan in méri ? Kosa ou na pou gagné de la ? I raport pa larzan dan la méri, parske mi sipoz ke sak ou néna aktièlman, i fé viv aou in ti pé plis ke sak ou pouré gagné dan la méri. Mé ma lé kontan ou poz amoin késtion la, si ou voudré savoir. Ah, ma lé kontan. Mé non, parske tout le moun na bezoin de savoir. Si ou té madam, ma té lèv la, ma té vien laba, ma té anbras aou. Non, mé ésplik anou, parske, ékout, kosa i gingn, an fonksion de la popilasion, apèn si ou gingn 3000 ou 4000 éro. Ma ésplik aou in afèr. In boug konm ou kan mèm. Atann aou, ma di aou in afèr. An 2018, ma komans 2018. An 2018, mi koné ke sé Domaine, i sava èt kandida an 2020. Mé mi oi tout demoun i gard pa li, i koz pa èk li. Mi sava inogir le lansman dé travo d'Air Archi du Plat laò. Mi oi tout demoun i kour dèrièr moin, i koz pa èk li ditou. Mi di ali konmsa, mi di ali, ou koné, la, la, mi sa démisionn tout. Konmsa, ou na lé koudé fransh, épi apré, ou gingn prépar 2020. Le 6 désanm 2018, si mi ramas mon tèr, Bondié pini amoin, de tout fason, ou pé alé vérifié. Le 6 désanm 2018, mi anvoy in kourié la méri, in kourié préfé, mi di, je démissionne de tous mes mandats. À cette époque-là, ma té premié vis-prézidan TCO. Ma té gingn 2800 et quelques euros. Ma té gingn 1000 et quelques euros la méri. Ce qui veut dire, ma té gingn plis de 4000 euros. Ma la signé la démision é ma la asiz sur 4000 euros par mois à cette époque-là. É apré, an avril 2019, boum, in kou d'kouto dan d'do, travèrsé, mésyé. Pa grav. Moin la zamé fé de la politik pou gingn 1 éro. Zamé. É ou di amoin, ouais, mé poukoué pou batay konmsa ? Eh ben oui, pétèt, mi sé pa moin, koi. Pa di aou in afèr. Mé lé difisil a kroir, mé sé la vérité. Mi koné pa koman prouvé. An tou ka, moin la prouvé ke sé pa larzan. An fèt, sé in sasèrdos. Ékout amoin, sé in sasèrdos, sé in sèrtitid. Dayèr, toultan mi di sa, domoun i rigol. Mé ou koné ke moin lété vé èt prèt. Mi koné, mi koné, ou lavé désidé in zour d'èt prèt, sa. Ma li sa si Wikipédia, pou dir aou, mèm si Wikipédia, banna i koné k'in zour ou lot, ou voulé èt prèt. Mé sé in sasèrdos. Mé odela de sa, ma di aou in afèr. La, mi di, domoun va oir, mais je veux pas mentir aux gens. Mi èm briyé par la réusit. Mi èm briyé par la réusit. É mi di in troizièm foi, mi èm briyé par la réusit. Koné poukoi ? Parske tout le moun i kalkil moin lé né avèk in kuiyèr an or dan la boush. Mé domoun Sin-Lé i koné zot. Mon papa i gingn pa lir, i gingn pa ékrir. Mon momon lété sekrétèr dan in antrepriz de konstriksion. Mon papa lété férayèr, kofrèr. É donk, sé la fièrté. Mi roshèrsh pa larzan konm mi sa fé. Mi vé, in, Sin-Lé, kan moin lété laba. Franshman. Sé pou sa domoun mi di aou, mi koné, mi sa gagné. Poukoi ou va dir, té, boug la i tap si lèstoma é sa gagné ? Koné poukoi mi di sa ? Pa parske mi tap si mon lèstoma, pa parske mi fé mon lintérésan, pa parske mi fé mon arogan, mon prétansié. Sé parske kan moin lété la, lé jan la rogardé, é zordi lé jan antrin de rogardé sak lot la fé. Kan i mèt dan le balans Roberval la, ou koné balans Roberval, ma dépoz in instan. Balans Roberval, légui lé o milié. É la, i gard kèl koté i pèz plis ke lot. On parle là d'un temps que les jeunes 20 ans peuvent pas trop connaître, hein, mais balans Roberval. É ou koné, ou si la mèt sak moin la fé avèk sak lot la fé, mon koté la, i trèn atèr konmsa. Lot lé anlèr laba konmsa. Donk, sé pou sa ke mi koné ke ma gagné. Poukoi ? Parske lé jan i koné ke mi travay avèk le kèr. Ma té resoi domoun ziska minui. Ma té èd domoun toultan, tout domoun lavé problèm, ma té èd. Défoi, ma té gingn mèm pa édé avèk la méri parske na tèlman de règ, tèlman sesi, sela. Ma té règ, ma té èd a tit pèrsonèl. É la, le fèt d'alé a la méri, la méri Sin-Lé, Sin-Lé lé mor. Lé mor, konm di ke Morisien. Moin, sak mi vé, an léspas d'in an, in an é dmi, fé briyé Sin-Lé. É kan Sin-Lé i briy la, konm moin lé in pé fièr, kisa i briy d'apré ou ? Ah, ou mèm. Ben, moin mèm, an tou ka, ou néna in an, ou néna ankor in an pou sa. Hein, ou néna in an, an tou ka, pou sa. É sé sa ke mi èm. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, hein, merci beaucoup d'avoir été avec nous. Merci beaucoup d'avoir donné out avi, d'avoir donné out inprésion, d'avoir donné out santiman, d'avoir donné tout sak ou néna an ou aujourd'hui pour pouvoir montrer ke sak ou lé, hein, aujourd'hui, sak ou, in batan, hein, nou la vu sa aujourd'hui, hein. En tout cas, on a des gens qui aiment aou, on a fait un petit coucou à Leïla qui nous a fait une petite vidéo tout à l'heure, hein. Ben, tout à l'heure, ouais, ouais, ouais. Elle a dit à nous comme ça, il faut nous faire un petit coucou à Leïla, qui était en visioconférence avec nous. On va pas pouvoir parler de ce cyclone Garance qui est arrivé ici, manque de temps, bien entendu. On n'a pas pu parler de l'augmentation de l'eau à Saint-Leu. Alors, mais alors, juste de l'eau, juste de l'eau, juste 2 secondes, 2 secondes sur l'eau. Ouais, voilà. Sur l'eau, en fait, ce qui s'est passé là, c'est qu'il y a eu l'engagement avec le patron de la Cise, maintenant, le nom s'appelle Derichebourg, mais Derichebourg a été racheté par la Cise, et puis le patron du TO, donc monsieur Séraphin, pour que je puisse les rencontrer prochainement. Pour l'instant, les factures sont mises en stand-by à Saint-Leu jusqu'au moment où on aura cette réunion. On aura des explications sur le pourquoi du comment. Et à ce moment-là, parce que l'eau, il faut payer de toute façon, on verra comment on ajuste les choses pour que les gens i pèy une facture d'eau, mais une facture d'eau raisonnable, é nou koné poukoi nou pèy. Et peut-être aussi l'électricité, parce qu'aujourd'hui, l'électricité a eu des augmentations, 45 %, ça a baissé un petit peu d'après ce qu'on dit, mais il y a des gens qui n'ont pas eu l'électricité depuis 3 semaines là. Ils ont regardé sur Internet, ils nous ont appelés, même moi j'ai regardé, j'ai à peu près 40 euros à payer alors que j'ai pas d'électricité. Hein ? Et il faudrait peut-être qu'on nous explique un petit peu c'est quoi tout ça, hein, voilà, hein. En tout cas, merci. Merci, Thierry Robert. É moin, sak mi souèt aux Saint-Leusiennes et aux Saint-Leusiens, pa bezoin atann. Vien rejoindre anou tout de suite. Et puis, ça sera une campagne pour La Réunion. Les regards s'èt rivé sur Saint-Leu, la, hein. Bien sûr. Parske, konm di kréol, mèt sintir, Atash kask. Atash kask, hein. Lé bon, lé bon. Parske sa dékolé, la, hein. Lé bon, ok. En tout cas, nous, on a compris une chose aujourd'hui, c'est que il paraît que manger, c'est le premier plaisir de l'homme. On t'a vu tout à l'heure à la cuisine, mais je me pose la question de savoir si vraiment pour Thierry Robert, manger, c'est vraiment son premier plaisir. Parce que j'ai l'impression que c'est la politique quand même, premier plaisir quand même, hein. Té oui. Oui. Eh, kan moin lé an politik, pétèt zot i kroi pa. Ou manz pa. Mi manz pa, mi dor pa, moin néna la fors, kouraz, mèm, té. Exactement, ouais. En tout cas, in rougay salé ou la fé la. É sa, par kont, la, Domaine, li koné ke ma pli grann fors é puisans, sé kan nana in élèksion an kanpagn. Ou an kanpagn, la, maman, banna i kalkil moin la fé kanpagn léjislativ dèrnié kou. Moin lé onèt, moin, léjislativ dèrnié kou, té falé moin té sava, parske Sin-Leu, té falé moin té vérouy. Ah, mi parl onètman, moin. Té falé moin té vérouy Sin-Leu. É dayèr, 2022, 2024, Sin-Leu la ariv anlèr, la ariv an tèt, dakor ? Mi di pa sa pou fé mon intérésan. Sé pa moin lé for, sé lé jan ki la konpri de Sin-Leu sak i fo fèr. É donk, pandan in kanpagn, moin néna de lénèrzi a rovann, a rovann, moin néna. Bien sûr. En tout cas, rendez-vous avant 2026 pour que nous puissions encore rediscuter comme ça, parce qu'il paraît qu'avec vous, là, c'est toujours un plaisir de discuter avec vous. Hein, en train de causer avec vous. Merci pour l'invitation. Merci bien, merci. À bientôt, tout le monde. Et merci à Richard qui était à la technique aujourd'hui. Merci. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission Zigzag, émission culturelle sur Kanal Austral, bien sûr. Allez, à la semaine prochaine.